pinggir rasa di anu teman-teman. Sementing Ojo nanti. Kurang anu enggak? ayo. Kenapa? Barang dunia orang sampai itu masak. Cukup. Apa lho ini? Sak garing yo. Plastiknya kresek iki. Seperti ini, ini rangkap telu minimal. Bentar. Blok, dia. Bos. Bayus kan enggak tahu. Cukup. Oke, tema. Cukup. Sopo sing kali itu? Selai pecah. Nah, iki. Esro. Cak orang esro iki. Ying. Sing dhuwur awane iki lek rong foto. Ora ngerti. Oke, sorry. Ini ya. Iya. Ini masuk teman. Rasa terbantu. Sing elek to. Kamu suwe sing elek. Ojo banter-banter engko sing ngesor anu. Oh. Sekali wis kundang. Iya. Gede gitu. Sono ini. Keri iki. Ini rong kelet. Sing kene, Mas. Kerja kelompok. Kurang, Mas, anunya. Terasi. Lurus lah. Enggak ketenang ya. Iki lek guru sukuan dikon gegenan ya ndak mangan sesasi. Ini bayaran 300 400. Cuk. Tak rekam emang. Iya ta. Lebuane gor malah enak. Wah, ya Allah. Sik mlebuan kok. Bisa kena pidana. Ya ora ta lah nyapo. Lebih kenyataan. Kenyataan anjene kok. Dan bentar eling-elingan oleh muas. Masih berapa ini bagian ini? Belajar, Mas. Mungkin lek iso kan wis meneng lidu dhewe ngono. Kemarin aku tuh Nah iya ta.
Iya, duduk ya. Iya loh.